Kender du Europa? Europa er en mytisk figur forbundet til minorerne på Kreta, og så er det den verdensdel, vi bor og lever i, ifølge Wikipedia 51 forskellige lande med hver sin hovedstad. Og de lande har forholdsvis ens klingende navne på mange forskellige sprog. Og ja, jeg håber, at du har lyst til at høre om de på græsk giver mening for dig. Så jeg har tænkt mig at læse de 51 landes navne op, som det står på Wikipedia, i alfabetisk rækkefølge. Først nævner jeg landets navn, og så lige bagefter nævner jeg hovedstadens navn. Så kender du allerede det ene eller det andet, måske. Kan du stykke sammen, hvad det er, og måske får du bare en fornemmelse for den græske lyd. Følg med. Vi starter med A. Ajos Marinos. Ajos Marinos. Azerbaijan. Baku. Albania. Tirana. Andorra. Andorra la Vella. Armenia. Yerevan. Austria. Vieni. Vaticano. Vaticano. Βέλγιο, Βρυξέλλες, Βόρεια Μακεδονία, Σκόπια, Βοσνία και Ερσεγοβίνη, Σαραγεύο, Βουλγαρία, Σόφια, Γαλλία, Παρίσι, Γερμανία, Βερολίνο, Γεωργία, Τυφλίδα, Δανία, Κοπεχάγη, Ελβετία, Βέρνη, Ελλάδα, Αθήνα, Εσθονία, Ταλίν, Ηνωμένο Βασιλείο, Λονδίνο, Ιρλανδία, Δουμπλίνο, Ισπανία, Μαδρίτη, Ισλανδία, Ρέικιαβικ, Ιταλία, Ρώμη, Κόσοβο, Πρίστινα, Κροατία, Ζάγκρεπ, Κύπρος, Λευκοσία, Λετονία, Ρίγα, Λευκορωσία, Μίνσκ, Λιθουανία, Βίλνιους, Liechtenstein, Βαντούς, Λουξεμβούργο, Λουξεμβούργο, Μάλτα, Βαλέτα, Μαυροβούνιο, Ποκορίτσα, Μολδαβία, Κισινάου, Μονακό, Μονακό, Νορβηγία, Όσλο, Ολλανδία, Άμστερνταμ, Ουγγαρία, Βουδαπέστη, Ουκρανία, Κίεβο, Πολωνία, Βαρσοβία, Πορτογαλία, Λισαβόνα,
Romania, Bucuresti, Russia, Mosca, Serbia, Belgradi, Slovakia, Bratislava, Slovenia, Ljubljana, Suedia, Stockholm, Czechia, Praga, Finlandia, Helsinki. Har du brug for at se dem på skrift, så prøv Wikipedia og hør dem gerne igen.